Kunin natin yung blue color. Hop, blue color. Landaya yan ha, bilog-bilogin yan ha. Landaya ha. Ayan ha. Para naka-open na yung mga pangalan eh, oh. Sa ulo. Oo, wag ka titingin pag dinukot mo yan. Hop. Nako, blue yan. Blue. Blue color. Napakaswerte. Napakaswerte yung blue color. Nako! May letter A sa pangalan. Nako, may letter A. May letter A sa pangalan. Na. May letter E. Daddy, wait lang, Lazada. Hop. May letter N. Ah! Ah! Montserrat Marnelli. Ang pangalan niya ay Nanay Nene. Wow! Pangalan ng blue color, Nanay Nene. Buksan nyo. Buksan nyo na, buksan nyo, Nay. Okay. Nay, buksan nyo. Buksan niyo. Buksan nyo. Oh, tingnan. Kung ano naman, blue color. Papapunin mo. Patulad mabutil din. Blue color, pakita, ebidensya. Hop. Dalawa. Dalawa. Ayan ah. Then, ilaw na kulay, walang daya. Nandito lahat ang pangalan. Ilaw na kulay, sa ulo. Hop. Hop. Meron na. Okay. Ito ha. Yellow cash yan. Yellow price. Yellow color. Ang pangalan ay may pangalan na letra. Ang pinakamaswerte, letter A. May A. May letter E. Ilalabas ko na yung yellow color. Teka, ilalabas ko na. Yellow color. Okay. May A, may E. Marnelli. Swerte! Yellow color. Swerte. Okay. Open, open. Ah, yellow color. Ate, pakita mo sa camera. Swerte. Oh, next ulit. Kain mo na ulit. Kain. Bago mag-next ulit. Tingnan ka muna, boss. Ah, kakahinga na. Blue color. Up. Walang daya. Up. Sino kaya to? Sino kaya ang makakakuha ng blue color? Woo! Napakaswerte! Blue color. Init. Init, no? Pakapelektrik pan eh. May letter A! May letter E! Napaka-uwing swerte ngayong araw na to. May letter A, may letter E. May letter N! May letter! Oh, matindi to. Ang pangalan ay Andre! Oh, open, open. Blue color. Open, open. Ah, baka ulit pa kayo ano, hindi papalitan yan. Blue color ni Andre. Anong kulay? Kulay asul. Okay.
Oh, yellow color. Yellow. Oh, nagugutong buhanin. Yellow color. Yeah, kulay yellow. Swerte. Napakaswerte. Naku po, huwag na kaya, di kailangan yan. Letter A. Hindi kailangan ko ito. May letter A na naman. Woo! Swerte. May letter E. May letter Y. Baba. Ulit. Nanay Josie! Buksan ang sobre. Hindi kailangan din yun eh. Kailangan, mapulit. Share. Yun. Yellow color. Ang pag-games natin. Meron pa ba? Yellow color. Ikaw na bumurot. Itong tapon ay yellow. Shake. Shake natin. Walang daya to. Okay, bulo pa tayo. Yellow. Binunot. I-open natin. Naku, napakaswerte na yung araw nito, Ben. Meron din. Ilang beses na to? May A! May E! Malabo naman ako! Nanay Nene! Open! Yellow color! Dapat ka! Yellow color! Yellow color! Walang daya! Hindi nakasabi si Nanay Nene, kasi nabulot na. Oh, ito, walang daya. Napakaswerte! May letter A! May letter N! Pangkaraniwang letra, letter A and N. Yan! Open! Blue color! Wala na si Nayana at si Nanay Nene. Sila si Babalik. Mabumunod. Blue color! Oh. Color blue! Naku, napakaswerte. May letter A! May letter... Bago to ah. May letter I! Kuya Chris! Blue color! Open! Color blue! Blue color! Yun o, dalawang 100. Blue color! Okay, meron pa tayo. Baka ibang kulay eh. Blue color. Ano ang
Ilaw, yes. Okay.